Ou te taofi i se taimi ua oo mai se lipoti aloaia a le Komesina o Leoleo ia, mo le faamoemoe. Na pau lava le fesili muamua na ou fesili i le Komesina, pe sana iloaina le mission lea ma le operation lea. Tali a le Komesina, e le i logoina ia. Fesili lona lua, pe sa fai ni ofu faaola ma mea ia i le taimi lea. O le tali a le Komesina, o le tala a le na la talanoa lea sa feausi mai tai, e leai. Ia, o le tala lona lua, o le a le mafuaaga na ala ai ona o? Sa logo le Komesina, o le tali e leai. Ia, o la la i aao o leoleo i le taimi lenei, suesuega atoa po o le a le mea na ala ai ona mafua na alu le operation lea i le sami. Aemaise, faatoa uma atu lava le apoapoaiga a leoleo i tagata lautele e aua ne i soona o tele i le taimi o lea e faaletonu le tau. Ia, ua manatu leaga ua iu le soifua o le Afioga i le Malu o le Malo, a o la ua ou faatonuina le Afioga i le Komesina e tapena lelei le lipoti, ona aumai lea po o le a tonu le mafuaaga ua tupu ai lea faalavelave. O lou talitonuga, o alii leoleo ma auvaa sailor marine faapea maritime a leoleo, o tagata ua aoaoina lelei. E le tatau ona i ai se tulaga faapea o le tau fesiligia. Tomai, agavaa, luga o le sami, o latou nei lea i luga o le Nafanua, they are well trained people. Ma e le tatau ona tupu se mea faapea mo latou. Peitai, tupu le faalavelave, ma e ua maliu foi ia le, ia le, le sa avea le vaa. Ia o lona uiga, o latou uma sa aafia i le faalavelave, a o lea e faasolo ia, ia tulaga o suesuega. Ae te iloa a maua mai ua tatou maua le tala sao lava. Ua maua foi na ou faatonuina, o tai uma i le marine i tai i Matautu, ai uma camera e siaki uma po o le a le saoga o le mea na tupu. Aua e tatau ona i ai uma camera e surround ai le fale i le taimi na o ese ai le vaa ma le taimi na omai ai ma mea faapena. Ia, ae se i faasolo pea suesuega a leoleo.